Ареитинг змоу ателехәаԥшра дырраҭара ҳәа иԥхьаӡоуп акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы аканал аҿы ианаддырбо. 30 шықәса ҵуеит аинтеллектуал дырраҭара «Умники и умницы» актәи аканал аҿы ицоижьҭеи. Сынтәа адырраҭара аҽалархәразы алшара роуит Аԥснытәи ашкол хәыҷқәагьы. Нанҳәа мза 3 рзы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистрра имҩаԥнагаз аилаԥшааратә тур иалагаанӡа Инал Габлиа ахәыҷқәа ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Сгәыӷуеит, иахьатәи аԥышәа ишәоуа, шәхы иархәаны, нас аиааира зго Урыстәыла ибзианы шәхы аашәырԥшуеит ҳәа. Уи азы ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, ачҳара, шәымшәан, азҵаарақәа ишәоуа шәазхәыцны, шәмыццакӡакәа аҭак ҟашәҵала. Аилаԥшааратә тур шьақәгылан х-хәҭак рыла. Актәи ажәахыркырала ргәаҭара, аҩбатәи аурыс бызшәа аҩышьаԥҟарақәа рыла, ахԥатәи Витали Амарчан иҭоурыхтә роман «Аԥсҳа» зҵаарала аилыргара. Аццақәа зныз абилеҭқәа анышьҭырх ашьҭахь 20 минуҭ рыман рҽазыҟарҵарц. Абӷьыц аҿы атезис ҳасабла ирыҩуаз еиҭарҳәар акәын. Араҟа аконкурс аилагара аӡәгьы азин имамызт, раамҭа шаанҵәаз аҩра иаҟәыҵыр акәын. Ажәахыркырала агәаҭара ахәҭаҿы Саид Бирулаа еицеимазкын аԥсҭазаара ҵакыс иамоу. Сгәаанагарала, аԥсҭазаара ҵакы амоуп уҭаацәа рыԥсы анҭоу. Раԥхьаӡа ицоит аҭаацәа, нас ажәлар, нас аԥсадгьыл. Анаҩс ауаҩы иԥсы зҭоу, са сгәаанагарала, аусура, бзиа ибо аус, дхәыҷахижьҭеи аҵараиурҭақәа, нас ашкол даналго, нас аҵараиурҭа данҭало, иара иалихроуп бзиа ибо азанааҭ, игәаԥхо азанааҭ. Убригьы, са сгәаанагарала, иазикроуп иԥсҭазаара зегьы. Арҿыхага абжьы гоит, аха Саид изыхҵәаз аамҭа иҽҭаикӡеит. Анаҩстәи ртемақәагьы ирымаз аамҭа иахымԥар акәын. Нанҳәа мза 3 рзы имҩаԥысыз аҩбатәи атур иалахәын хәҩык 10-тәи аклассқәа рҵаҩцәа. Урҭ рахьтә хҩык Аҟәатәи ахәбатәи ашкол ахәыҷқәа, ҩыџьа Гала араион аҟынтәи. Раԥхьатәи атур аҿы иалахәын 70-ҩык, аҩбатәи атур иалахәын ааҩык, убарҭ рҟынтәи хҩык роуп ицо Москваҟа. Актәи атур мҩаԥган онлайн форматла, аҩбатәи мҩаԥгоуп лабҿаба. Актәи атур аҿы иҟан 40 зҵаарак ыҟан, ари атур аҿы, аҩбатәи атур аҿы иҟан 50 раҟара азҵаарақәа. Аҩбатәи атур мҩаԥысит иара ателедырраҭара «Умники и умницы» формат ала. Ахәыҷқәа рхәыцшьеи аурыс бызшәа аҩышьаԥҟарақәа уҳәа рыла рдыррақәа аадырԥшит. Мызқәак рыла дара цараны иҟоуп Москваҟа, уа иҟалараны иҟоу аилаԥшааратә тур ахысразы егьырҭ ахәыҷқәеи дареи еиндаҭлоит. Ари раԥхьаӡа иҟалаз хҭысуп, уаҟа иалкаахаз аҳамҭа ду изыԥшуп. Ари аҩыза ахҭыс иабзоурахеит ҳара ҳаиҿцәажәара, иҳауеит ааԥхьара. Даара ҳаигәырӷьоит ахәыҷқәа Аԥсны ахьӡала иахьцо. Уа аиааира зго алшара рымоуп, ҭалоит МГИМО ауниверситет ахь. Аԥснынтәи ахадарагьы ҳацхрааит убри азҵаара аӡбаразы, адгылара ҳарҭеит, уи азы уажәшьҭа иалахәхоит хҩык Аԥснынтәи, азин ҳарҭеит, ҳазыԥшуп, ҳгәы ҳахаҭхаҭуа. Сгәыӷуеит, иахьатәи избаз ала аԥышәара имҩаԥгауаз ахәыҷқәа даара иазыҟаҵаны иҟоуп, рхы аус адырулоит, ашәҟәы иаԥхьеит ирыдыз Аԥсҳа Леон. Убри атемас иҳаман. Уигьы иааироуп ҳа ҳзы, раԥхьаӡа акәны ҳалахәуп уи аҩыза адырраҭара. Уаагьы сгәыӷуеит, алҵшәа бзиа аадырԥшуеит. Абас ала, ашықәс нҵәаанӡа еилкаахоит адырраҭара «Умники и умницы» иалахәхараны иҟоу. Уаанӡа Москвантәи иаарышьҭуеит иалкаау атемақәа. Урҭ ахәыҷқәа иазыҟарҵалоит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы. Уи иалахәхоит Аҟәатәи ахәбатәи ашкол ахәыҷқәа Дариа Ситникова, Анна Мҷыԥҳа, Саид Бирулаа. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.